Bienvenue dans ce guide technique sur le Dyson SV10. Nous sommes Kelatos Informática, experts en réparation technique. Nous récupérons votre appareil à domicile, réalisons un diagnostic gratuit et vous envoyons un devis avant toute réparation. Sans appel, sans déplacement. Nous sommes situés calle Joaquín María López 26, à Madrid. Pratique, transparent et professionnel. Lien dans la description. Aujourd'hui, nous allons aborder un problème courant avec le Dyson SV10, à savoir le bruit horrible qu'il émet et la perte d'aspiration. Ce phénomène peut être causé par un moteur défectueux ou un filtre encrassé. Si ce problème n'est pas réparé à temps, vous risquez d'endommager davantage votre appareil et de compromettre son efficacité. Pour cette réparation, vous aurez besoin des outils suivants: un tournevis cruciforme, un tournevis plat, une pince, et éventuellement un nouvel moteur si celui-ci est défectueux. Assurez-vous également d'avoir un espace de travail propre et bien éclairé. Pour commencer, éteignez votre Dyson SV10 et débranchez-le. Ensuite, à l'aide du tournevis cruciforme, retirez les vis situées à l'arrière de l'appareil pour ouvrir le boîtier. Soyez prudent en manipulant les composants internes pour éviter d'endommager les pièces environnantes. Une fois le boîtier ouvert, identifiez le moteur, qui est généralement situé près du filtre. Vous devriez pouvoir le localiser facilement en suivant les câbles. Vérifiez s'il y a des signes de dommage ou d'usure. Pour extraire le moteur, déconnectez délicatement les câbles en prenant soin de noter le remplacement pour le remontage. Utilisez la pince pour dévisser les vis qui maintiennent le moteur en place. Appliquez une force modérée pour ne pas casser les vis. Une fois le moteur retiré, remplacez-le par le nouveau moteur en inversant le processus. Rebranchez soigneusement tous les câbles en vous assurant qu'ils sont bien fixés. Si à ce stade cela vous semble trop complexe, n'oubliez pas que chez Kelatos nous récupérons votre appareil à domicile et nous vous le renvoyons réparé. Une fois que tout est en place, refermez le boîtier et vissez-le à nouveau en veillant à ce que tout soit bien ajusté. Testez ensuite votre appareil pour vous assurer qu'il fonctionne correctement et qu'il n'émet plus de bruit. Pour prévenir ce type de problème à l'avenir, assurez-vous de nettoyer régulièrement le filtre et de vérifier l'état du moteur pendant les entretiens réguliers. Cela prolongera la durée de vie de votre Dyson SV10 et garantira un fonctionnement optimal. Si vous ne voulez pas risquer d'endommager votre appareil, chez Kelatos nous le récupérons, le réparons et le renvoyons à votre domicile dans toute la France. Lien dans la description.